Dewch i'r rhoi goeden lan gyda ni. Bald heißt es bye bye. Abschied geht auch netter. Denn zuallererst heißt es. Nawr mae'n amser i yfyr nhw. Kurz darauf heißt es. Gadewch i ni fysgu mwy am y goeden Nadolig. Mae rai coeden fawr iawn. A mae rai coeden bach iawn. Mae rai pobl yn rhoi aniel ar gyfer y goeden. Mae rai pobl yn hoffi rai sifen am y goeden. Mae'r golau ar y goeden yn symbol o wfaith. Hwn yw hoff arn fi ac fi'n hoffi e achos bod mynd ar gwyliad yn neis. Fy hoff arn i yw'r aniad yma, a mae fy nysgoffa fi amdano y newyddion da gaff am y baban Iesu am y cario newyddion da a mae'n gredig iawn. Mae fi yw y goeden Nadolig yn sefyll yn harlwr eich tŷ. Fymrigais i'n wyrdd ac yn lloesog, bren hunes y goedwig o'i fi. Dewch yma i weld yr anrhegion, a'r golau pob lliw sy mewn rhys. Papurau o air ac gwarian, a sir y disgleirian y gwrys. Ac yna ar ôl y Nadolig, a phob man yn edrych yn oer. Ddim prwfyn ni allan i bydru yn weilod yr ardan y lloer. A Nadolig llawen i chi gyd. Hwyl fawr!